yung huli namin. Ito na, malaking octopus. Isama mo yung big bit ko. Yan oh, sobrang laki. Nahati, oy. Ilang kilo to? Nice. Malaking octopus. Isama mo yung big bit ko. Yan oh, sobrang laki. Nahati, oy. Ilang kilo to? Grabe oh. Oh! Buti na lang. Oh, Oh, 1-0. Woo! Diba? 1-0. Ang laki guys. Uli. Tribali yan eh. Ay hindi. Di, isang dangkal yan. Oh, diba? Ginoo ko. Yan oh, huli guys. Yun ang nakalimutan natin. Plastic na lang, Col. Col, isang puti, ibalumbod mo. Eto na yung huli namin guys. Oh.